Ase ase ensemo bono ye chigosori, Morikito Enock Gichana nigo agotomanya ng'a korwa ase ensemo ya Keumbu ebunge ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii nigo bono amameranio anyare koba gakoenekiwa ase ensemo ya Nyamware ime ya Nyaribari Chache ase ensemo y'abasubati Keumbu United Queens Nigo yanyara koba gekoyeikora Nyamware Queens chigori isato ase bosa. Naboigo Sangoma Queens nero yanyebutoria bororo Gianchere Queens chigori isato ase bosa. Ase enkoyo y'abamura Falcon FC nigo nero yanyara koba gekoyeikora Gianchere Young Stars ase chigori isano nemo ase isano ase bono chipenalty chianyara koba chikoenekiwa ase ensemo eyo. Tiga torategerera ase enchera y'oboikeranu. Eke nekeminano ki'oyokorigia ekerogo ki'obo MCA ase ward ya Kiombu Dismas Gekonge Sorobea, ekio giachaka ase egetii kia Nyamwaremi ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii. Ase ekeminano egetang'ani omopira bw'abasubati, etimu ya Kiombu United Queens nigo yanyeikora etimu ya Nyamware Queens chigori isato ase bosa. Abwo ase etimu ya Sangoma Queens yanyebutoria Gianchere Queens chigori isato ase bosa. Ase omopira bw'abamura, etimu ya Gianchere Young Stars Nigo yarua makari makari netimu ya Falcon FC nyuma yokonyonsani egori eyemo ase eyemo. Korende ase egepindi gia kabere, etimu ya Falcon FC nigo yayeikora etimu ya Gianchere Young Stars chigori isano nemo ase isano goetera ase chipenati. Etimu ya Gianchere Rangers FC nigo yanyekong'onta etimu ya Kiambu United chigori ibere ase egori eyemo ase egepindi egetang'ani, korende ase egepindi gia kabere Etimu ya Kiambu United nigo yaakwa isiko nyuma y'okobuna amachiko y'ekeminano ekio. Bono nigo etimu ya Kiambu United etari gochi konyara koba gekogosoria gosoria ende yonsi ase ekeminano ekio nyuma y'ogoakwa isiko. Chigosoria echio ntichikonyara koba chikogenderera ase ebitii ao ao. Igo ntete goteba ng'a noo twarenge iga tore abanto abange sana, tiga ng'e oyomo oyominto ribaga anyare gototebia ng'aki arora kulingana rituko ria rero ng'aki emechieso yaba rituko ria rero, naende inki kiamogokirie mono. Ng'aki okorokwa ototebie ngo? Inche ase amarieta ane nkorokwa Susana Kemunto Ombongi, na inche nimbwate etimu yane y'abasubati, ase rituko ria rero amaene nakumirie. Omomura oyo Sorobea obekire abana abaiseke amo, ribaga bagochia konya koonchokana na iga erusa eye, batebereire rituko rigima twaakire omopira omuya igo nkumetie. Baminto oyo nomoraai. Sorobea tata gwatokonyire. Abana abaiseke bono baramborete amagoro bagoaka omopira ogokumia. Amarieta ane Mary Nyanchama, omonyene egetii eke, noo tosinyaine around iga iga, twagokire abana baito abaiseke, baakire omopira omuya, twagokigwe, asante sana omoro omogambi oito o Kiambu ward. Naende tema mono naende bagenderere bosio. Mbuya mono. Aba mbaria barenge iga iga kerori ase emechieso eye buna yakorekanire rituko ria rero, batebire ng'a mbuya mono sana omorai, ase eng'encho egento gwakorire ng'a eke giakonyire abanto abange naki giakonya abanto abange. Onanga saisi abana bakare emete maate, onanga abande oigwete bakare ase chibusa ime, lakini goetera omochieso kwaretire iga iga emechieso ya emepira, abanto babeire bachire iga iga kwegokia, abande bachire gochiesa, banyorire chiuniform, banyorire emepira. Naende nkore nki ne chibesa chibekire ngocha konyora bare chisawadi chingiya sana. Mbuya mono sana omweshimiwa ase eng'encho amang'ana amagenderero ogenderete, noo tore magega yao togenderete kogosupport asante sana. Omwanchi omorigereria bw'Ensoko TV ase ensemo ye chigosori, ero nigo twarenge ase egetii kia Nyamware Stadium ekio kegotoka ime ya Nyaribari Chache ecounty ya Kisii. Aiga nigo twarenge ase chigosori chi'egekombe Oyokoboria ekerogo ki'obo MCA Kiambu Ward 2027 Dismas Sorobea Gekonge, oyio bono bwerure ase eng'encho y'ogokinia ebiegwa ase ensemo eye iga ya Kiambu Ward. Omwanche omorigereria koruga iga chinsemo chia Nyamware ime ya Nyaribari Chache Ekaonti ya Kisii, inkoripoteria Ensoko TV chigosori ninche Enock Gichana mosinto o Nyambane, goika Broadcasting House Ensoko TV, Nairobi.